Je vais lire du Arthur Rimbaud. Arthur Rimbaud, 1854-1891. Chanson de la plus haute tour. Oisive jeunesse a tout asservi, par délicatesse j'ai perdu ma vie. Ah, que le temps vienne où les cœurs s'éprennent. Je me suis dit laisse et qu'on ne te voie, et sans la promesse de plus haute joie que rien ne t'arrête, auguste retraite. J'ai tant fait patience qu'à jamais j'oublie crainte et souffrance aux cieux sont partis, et la soif malsaine obscurcit mes veines. Ainsi la prairie à l'oubli livrée grandit et fleurit, dansant et livrée au bourdon farouche de cent sales mouches. Ah, mille veuvages de la si pauvre âme qui n'a que l'image de la Notre-Dame. Est-ce que l'on prie la Vierge Marie? Oisive jeunesse a tout asservi, par délicatesse j'ai perdu ma vie. Ah, que le temps vienne où les cœurs s'éprennent. Ma bohème. Je m'en allais les poings dans les poches crevés. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit poucet rêveur j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux frou-frou, et je les écoutais assis au bord des routes, ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front comme un vin de vigueur, où rimant au milieu des ombres fantastiques, comme délire je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur. Le dormeur du Val. C'est un trou de verdure où chante une rivière accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière, lui, c'est un petit Val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu d'or. Il est étendu dans l'herbe, sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade. Il fait un somme, nature, berce-le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Voyelle. A noir, E blanc, I rouge, U vert, O bleu. Voyelle. Je dirais quelques jours nos naissances latentes. A. Noir corset, des mouches éclatantes qui bombinent autour des puanteurs cruelles, golfe d'ombre. E. Candeur des vapeurs et des tentes, lance des glaciers fiers, roi blanc, frisson d'ombrelle. I. Pourpre, sans cracher, rire des lèvres belles dans la colère ou les ivresses pénitentes. U. Cycle, vibrement divin des mers virides, paix des pâtis semés d'animaux, pédérides, que l'alchimie imprime au grand front studieux. Ô suprême clairon plein des strideurs étranges, silence traversé des mondes et des anges, ô l'oméga, rayon violet de ses yeux. Le bateau ivre. Comme je descendais des fleuves impassibles, je me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de coton anglais, quand, avec mes haleurs, on finit ces tapages.
Les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus et les péninsules des marais n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleurs éternels de victimes, 10 nuits sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants la chair des pompes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lacte sang, dévorant les azurs verts où flottait en blâme et ravi un noyer pensif, parfois descend. Où, teignant tout à coup les bleuités, délire et rythme lent sous les rutilants du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs et les trombes, et les ressacs, et les courants. Je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes, et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'aurore mystique, illuminant de longs figements violets, pareils à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons de volets. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baiser montant aux yeux des mers avec lenteur la circulation des sèves inouïes et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins pareils aux vacheries hystériques, la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides mêlant aux fleurs des yeux de panthères à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides, sous l'horizon des mers à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marais énormes, nasses, ou pourris dans les joncs tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses et les lointains vers les gouffres cataractants. Glaciers, soleil d'argent, flots nacreux cieux de braise, échoua hideux au fond des golfes bruns où les serpents géants dévoraient des punaises choix, des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont ailé par instants. Parfois, martyr lassé d'épaules et des aunes, la mer dont le sanglot faisait mon roulis doux montait vers moi ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais ainsi qu'une femme à genoux. Presqu'île, ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux blonds, et je voyais, lorsqu'à travers mes liens frêles, des noyés descendaient dormir à reculons. Or, moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans l'éther sans oiseaux, moi, dont les monitors et les voiliers d'aisance n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau. Libre, fumant, montant de brume violette, moi qui trouais le ciel rougeoyant comme mur qui porte confiture exquise au bon poète, des lichens de soleil et des morves d'azur, qui courait taché de lunules électriques, planches folles, escortées des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs. Moi qui tremblais sentais geindre à 50 lieues le rut des béhémoths et des maelstroms épais,
fileur éternel des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or aux futures vigueurs? Mais vrai, j'ai trop pleuré, les aubes sont navrantes. Toute lune est atroce et tout soleil amer, l'âcre amour m'a gonflé de torpeur enivrante. Oh, que ma quille éclate! Oh, que j'aille à la mer! Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash, noire et froide, où vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi plein de tristesse, lâche, le bateau frêle comme un papillon de mai. Je ne puis plus baigner de vos langueurs, à l'âme, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. Arthur Rimbaud, 1854-1891.